Ar flwyddyn academaidd newydd yn ei hanterth erbyn hyn, roeddwn ni'n awyddus i rannu neges bellach o sicrwydd â chi, gan eich atgoffa hefyd o'r gwasanaethau sy'n ar gael ar gampysau'r brifysgol i'ch cefnogi chi drwy'r cyfnod anodd hwn. Ond yn gyntaf, roeddwn am estyn gair o ddiolch i chi. Mae'r wythnosau cyntaf hyn wedi bod yn rhoi heriol i bawb yn y brifysgol, ac yn arbennig i chithau y myfyrwyr. Na, dyw i ddim wedi bod yn rhwydd i chi, rydyn ni'n cydnabod hynny, ond mae'r mwyafrif llethol ohonoch wedi dilyn y canllawiau a sodwyd gan y brifysgol a chan Lywodraeth Cymru, ac am hynny rydyn ni'n ddiolchgar dros ben i chi. Gai erfyn arnoch chi, bob un ohonoch chi, os ych chi'n byw ar gampws neu oddi ar y campws, i barhau i gadw at y canllawiau hyn drwy gydol gweddill y tymor. Drwy wneud hynny, fe allwn gadw'r campysau'n ddiogel i bawb, a thrwy hynny, sicrhau y caiff ein darpariaeth gyfunol barhau tan ddaw'r cyfnod hwnnw pan gewn ni gyd ddychwelyd at ryw ffurf ar normalrwydd. Mae rhywun yn sylweddoli hefyd y gall y cyfnod anodd hwn arwain at bob math o deimladau ac emosiynau. Bydd rhai ohonoch wedi blino'n lan, bydd eraill wedi cael llond bola ar darlithoedd ar-lein, bydd rhai ohonoch chi'n teimlo'n unig ac yn gweld yr amser yn hir efallai, tra bydd eraill yn gweld colli ffrindiau neu deulu. Cofiwch, os bydd rhywbeth sy'n eich poeni chi, os bydd rhywbeth rydych chi'n teimlo'n ansicr yn ei gylch, neu os byddwch chi eisiau cyngor neu arweiniad ar fater academaidd neu bersonol, mae cymorth ar gael i chi ar bob campws. Mae gan uned gwasanaethau myfyrwyr y brifysgol bresenoldeb yn Llambed a Chaerfyrddin, tra bod staff yr hwb myfyrwyr yno i'ch helpu bob dydd o'r wythnos waith. Peidiwch â bod ofan cysylltiau nhw. Maen nhw yno i'ch helpu chi, i'ch cynghori chi, i'ch rhoi chi ar ben ffordd. Dyna un o fanteision perthyn i gampws bychan fel Caerfyrddin a Llambed. Fel y dywedais i wrthoch chi yn fy neges blaenorol i, drwy astudion Llambed neu Caerfyrddin, rydych chi'n perthyn i gymuned, a honno'n gymuned glos a chartrefol. Oherwydd hynny, gallwn ni ymateb yn sydyn i'ch anghenion personol chi, gan sicrhau bod eich lles a'ch diogelwch yn flaenoriaeth i ni bob amser. Gweitha'r cyfyngiadau, rwy'n mawr obeithio eich bod chi wedi ymgartrefu yn y Drindod Dewi Sant erbyn hyn, a'ch bod chi'n mwynhau'r profiad. Edrychwn ni mlaen i gydweithio â chi am weddill y tymor. Cofiwch, cadwch at y canllawiau, edrychwch ar ôl eich hunain, edrychwch ar ôl eich cydfyfyrwyr. Gyda'n gilydd, fe ddown ni drwyddi.